สวัสดีครับ and good morning again. This is Ajahn Brian again for MPA 101 วิชา MPA 101 อันนี้วิชา English for Public Administrators โอเคจำได้ไหมเมื่อวานนี้ไอ้ให้อยู่การบ้านด้วยฟินิเทียการบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมเป็นหน้าสามต้องใช้จับคู่ฟินิชไปแล้วใช่ไหมยังไม่ทำเลิกทำเลยเร็วๆโอเคOkay, so if you finish your homework, very good. So what is the answer? Teacher Hai เฉลยนะ Number one ต้องมี implementation strategy จับคู่ Number two administration officials. Number three expanded his business or her business ก็ได้ผู้ชายกับผู้หญิงโอเค expanded his or her business ต่อไปNext one, common behaviors. Okay, next one. Okay, education reform. Okay, so today we finish. We are going to do page number. Please turn to page number. Okay, let's go to page number 5, please. Okay, yesterday, just to revise what we did. Yesterday we did about public administration, okay, and I told you we have something called as verb 2, verb 1, verb 2, verb 3. Yesterday I told you present simple มีทำอะไรเป็นทุกๆวัน present continuous ทำอะไรเป็นปัจจุบันต้องใช้ is am are กริยา verb ing บวกกรรม present simple ต้องใช้ verb 1 past simple ต้องใช้ verb 2And I told you จำได้ไหม that มี in English language มีกริยามีสองแบบ we say regular verb ต้อง ed แล้วก็ irregular verb เป็นกริยาไม่ปกติ come go went gone come came come see saw seen อันนี้เรียกว่า irregular verb cut put โอเคถ้าเป็นเติม ed อันนี้เป็น regular verb เข้าใจใช่ไหมครับโอเค this we did yesterday okay and I also said I also taught you about conjunction คืออะไรคำศัพท์เชื่อม like whereas although but so and because okay อันนี้ finish ไปแล้วอันนี้ yesterday okay so let's go today to page number 5 Naha please okay page 5 it says choose the best answer เลือกอันไหนถูกนะ okay So he was sitting in an armchair. He was sitting กำลังจะนั่ง armchair. This is an armchair, you know, but because อันนี้เป็นมีแขนใช่ไหมถ้าอันนี้ไม่มีก็แชร์ธรรมดาถ้าอันนี้เรียกว่า armchair. โซฟาเป็นยาวเลยอันนี้เป็น office chair, executive chair. but ถ้าเป็นอันนี้ big อยู่ในบ้านอันนี้เรียกว่า armchair. อยู่ในบ้านมีโซฟามี armchair แล้วก็มีโต๊ะกาแฟแล้วก็ teapotอันนี้เป็นห้องรับแขกโอเค he was sitting in an armchair okay what is the correct answer อันใดถูก A B or C okay so answer เป็น C he was sitting in an armchair reading a magazine okay now let's go to number 2The candidate okay getting the most votes wins the election มี candidate ใครได้เลือกตั้งมากกว่าเป็นชนะ like you know we have เลือกตั้งใช่ไหมสมมุติว่ามี 1,000 โหวต so supposing คุณนี้เป็นได้900นี่เป็นชนะแล้ว okay because he ได้มากกว่า the majority Okay, number 3, the cup. Okay, so answer number 3 is C. The cup filled with milk stood on the table. The cup แก้วมีนมเต็มเลยอยู่บนโต๊ะเลย Okay, number 4Okay, number 4 means reading a good novel always gives me pleasure. ถ้าเป็นอ่านนิยาย
เป็นสนุกมากเป็นความสุขเลย so number 4A number 5 his profession คืออะไรอาชีพ job his profession is teaching English to immigrants occupied great deal of his time so he สอนภาษาอังกฤษอันนี้เป็นอาชีพของ him okay so a relative pronoun คืออะไร who whom that which อันนี้เรียกว่า relative pronoun who ใช้กับคุณ that กับ which ใช้กับสินค้า this is the boy who passed the IELTS exam ผู้ชายนี่ผ่านสอบ IELTS แล้ว this is the building which has the studio ตึกนี้เป็นมีสตูดิโอเข้าใจใช่ไหมครับ who ใช้กับคุณ which กับ that ใช้กับสินค้า you cannot put this is the boy which took the IELTS exam past Pete because boy เป็นผู้ชาย which ใช้ไม่ได้ which ใช้กับ only สินค้าเป็นไม่มีชีวิตlike for example you say this is the motorcycle which met with an accident yesterday อันนี้ motorcycle ที่เป็นรถชนเมื่อวาน so ใช้ which หรือ that ก็ได้ which กับ that is the same you can use ใช้ได้หมด but who ใช้กับ only คุณใช้กับสินค้าไม่ได้ so relative pronoun okay so for example in your book on your page number 5 it says a person คุณใช้กับ who that whose คืออะไรของใคร whose pen is this oh it's teacher Brian okay whose ออกเสียง whose WHOSE you know this we have whose กับ who is ไม่เหมือนกันออกเสียงไม่เหมือนกัน whose and who is okay supposing you call teacher Brian you call อาจารย์ Brian and I don't know I may remember your did memorize your phone and you call me Brian อยากรู้ใครโทรมาอันนี้ Brian ต้องพูด who is calling who is calling who is ไม่ใช่ who's calling ไม่ได้ who's เป็นของใคร who is calling ใครโทรมา okay so relative pronoun then a thing สินค้า which thatใส่กับสินค้า which that do you have a computer which is very fast คุณมีคอมพิวเตอร์ที่เป็นเร็วๆไหม okay ต่อไป let's go to exercise very easy no English is easy this one my dear friends it's not difficult okay where is the pencil เป็นสินค้าเลือกอันไหน A B C okay so where is the pencil which I gave you yesterday ดินสออยู่ไหนที่ Brian ให้อยู่วันนั้นอยู่ไหนเก็บที่ไหนหายแล้วใช่ไหม which I gave you yesterday pencil ไม่มีชีวิต you cannot say where is the pencil who I gave you yesterday ไม่ได้ pencil ไม่ใช่เป็นชีวิต is no life okay page number 6หน้า6ครับ page number 6 okay page number 6 it says most of the parents อันไหนถูก okay now most of the parents who were invited to the conference did not come mean บริษัทเรียก okay
เรียกพ่อแม่มาประชุมไม่มีใครมาเลย so most of the parents who A number 2A number 3 anyone เป็นใครก็ได้ was caught writing on the walls will be expelled from school มีใครเขียนบนกำแพง you know กำแพงโรงเรียนไม่นี่เด็กๆชอบเขียน like they write something like they I don't know what they write sometimes they say hello สวัสดีครับ something like that they write it's not beautiful it's not good to see that writing on the walls it makes you feel like dirty okay so anyone okay number 3 เป็น okay number 4 she was wearing a dressอันไหน number 4 she was caught she was wearing a dress she ใส่เสื้อยืดเสื้อรัดเสื้อdress dress ราตรี that one the dress formal dress she was wearing a dress อันไหนถูก which was covered in blue flowers she ใส่เสื้อเป็น dress มีดอกสีน้ำเงิน blue flowers okay number 5 okay number 5 did you find the money คุณหาเงินยัง okay so did you find the money which you lost หาเงินยังที่youหาย okay okay the next is a little bit difficult exercise it's about passive voiceคืออะไร passive voice means like supposing teacher Brian put up you something okay supposing teacher Brian บอกว่า hey bring me your book อันนี้ teacher Brian พูดไปแล้ว now พูดกับ Brian พูดกับนักเรียน A แล้วก็ teacher ไปแล้วนักเรียน B ถามนักเรียน A เมื่อกี้ teacher Brian พูดอะไรนะso นักเรียน A ต้องสลับกัน the sentence ต้อง change the sentence the ประธานย้ายไปคำ and คำย้ายไปประธานเปลี่ยนกริยาด้วยโอเคเอาใหม่ we have active voice and passive voice active voice มีพูดตรงเลย1 กับ 1เลยสมมติที่ Brian บอกว่าคุณตุ๊กตาI ทำคุณตุ๊กตา can I come tomorrow to record Brian พูดกับตุ๊กตาตุ๊กตาบอกคุยกับ Best บอกว่า Best ทำตุ๊กตาเมื่อกี้ Teacher Brian พูดอะไรนะ so ตุ๊กตาต้องเปลี่ยน the whole ประโยค because ตุ๊กตาไม่ได้พูด this ประโยคใครพูด Teacher Brian พูด so she ต้องเปลี่ยนใหม่ from ตุ๊กตา to คุณ Best so ต้องพูด oh Teacher Brian told me that he would come tomorrow for another tape ต้องเปลี่ยนกริยาเปลี่ยน structure of the sentence หมดเลย it's not the same like I put to someone and said bring me that pen I put กับ A and Teacher Brian ไป so B put กับ A เฮ้ยเมื่อกี้ Teacher Brian พูดอะไรนะ so A บอกว่า Teacher Brian told me to bring me that pen โ
understand right active to passive voice ต้องสลับกันประธานไปตรงนี้ไปนู่นเลยอันกรรมฝั่งนู่นมาตรงนี้เลย it's a bit difficult because passive voice คืออะไร passive voice มีคุณ A พูดกับ B แล้วก็ B พูดกับ C คุณ A พูดอะไรงงไหมมี A พูด like teacher Brian พูดกับตุกตาใช่ไหม and teacher Brian ไปแล้ว like Miss Best ถามตุกตาเฮ้ยตุกตาเมื่อกี้ teacher Brian พูดอะไรนะ and teacher and คุณตุกตาต้องเปลี่ยนใหม่ the whole sentence เปลี่ยนกริยาเปลี่ยน grammar เปลี่ยน everything to อธิบาย to best understand right so that is the active and passive voice in grammar it's a bit difficult okay so page number 6 it says passive voice is used when the focus is on action it is not important or known however who or what is performing the action simple present it is active Rita writes a letter now see เห็นไหม Rita writes a letter Rita เป็นประธาน writes เป็นกริยา a letter เป็นกรรม now สลับกัน passive voice ต้องใช้อะไรเป็น letter เป็นที่เป็นกรรมมาสลับกันมาที่ประธาน and ประธานสลับกันที่กรรม so a letter is written by Ritaเข้าใจไหมครับโอเค one more now ถ้ากริยาเป็น past simple ต้องอีกแบบหนึ่ง Rita wrote a letter Rita เขียนไปแล้ว letter now เวลาประธาน I'm sorry เวลาเป็น passive voice again a letter ต้องใช้ was written okay understand ไหมครับโอเคโอเคต่อเข้าใจใช่ไหม now present perfect ต้องใช้ have has บวก verb 3ต้องสลับกันโอเค now see Rita has written a letter สลับกัน a letter has been written by Rita so this active and passive voice ยากเป็นนิดเดียวเองนะ only ต้องจำ the rule ถ้า present simple โอเค present simple ใช่ไหมอันยกต้องเปลี่ยน passive voice ต้องใช้ is are บวก verb 3ตัวอย่าง Rita writes a letter อันนี้ present simple โอเค now เวลา passive voice ต้องใช้อะไรต้องใช้ is written so a letter is written by Rita สลับกัน the ประธานสลับกันคำ and present simple เปลี่ยนกับ is are บวก verb 3โอเค simple past ถ้า verb 2ถ้า active voice verb 2นะถ้าเป็นประโยคเป็น active voice verb 2ต้องสลับกันต้องใช้ Rita wrote a letter ถ้าเป็น simple past อันอยากเปลี่ยน to อยากเปลี่ยนเกี่ยวกับ this ประโยคต้องเปลี่ยนกับ past simple ใช่ไหมnow สลับกันอะไรสลับกันต้องใช้ was were บวก verb 3โอเคตัวอย่าง again one more Rita wrote a letter Rita เขียนไปแล้ว write wrote written verb 2 finish แล้วใช่ไหม now ถ้าเป็น passive voice ต้องเปลี่ยนกริยาด้วยเปลี่ยนอย่างไร past simple ต้องเปลี่ยนกับ
present perfect ถ้าเป็น okay like for example now ถ้าเป็น simple past ใช่ไหม verb 2 okay เป็น past simple Rita wrote a letter แล้วถ้าเป็น passive voice ต้องจะ was were บวก verb 3 okay Rita wrote a letter อันนี้เป็น past simple now when you make the passive voice ถ้า passive voice a letter was written by Rita was written okay so we have to be careful now please ระวัง okay please understand this the principle behind this ถ้าเป็น present simple เปลี่ยน active voice to passive voice ถ้า active voice เฉยๆถ้า passive voice active เปลี่ยน passive voice ต้องจะ is are บวก verb 3 โอเคต่อไปถ้าเป็น past simple ถ้าเป็น active voice past simple ถ้าอยากเปลี่ยนต้องใช้ was were บวก verb 3 was ใช้กับอะไร I was he was she was it was were ใช้กับ you were we were they were บวก verb 3โอเคเอาใหม่ต่อไปถ้าเป็น present perfect นะ present perfect ปกติเป็น sentence structure เป็นแบบไหนประธานบวก have has บวก verb 3 บวกกรรมอันนี้เป็น sentence structure เป็นประโยคธรรมดาถ้าอยากเปลี่ยนต้องใช้ has have been บวก verb 3โอเค now let's do exercise please เข้าใจไหมครับ understand right ถ้าไม่เข้าใจอธิบายอีกรอบหนึ่งได้โอเค choose นะเลือก the servant ต้องใช้ passive voice โอเค the servant number one ต้องมี be was punished servant คืออะไรแม่บ้าน was punished by his master yesterday for breaking the rule okay number two the apple pie is very tasty who okay right the apple pie is very tasty who has baked it present perfect ใครทำเค้กนี้เลย who has baked it ต่อไป number three we are worried the food is not ready ต้องใช้อะไรIt was cooked by the chefs since afternoon. Okay, number four. The government ต้องใช้อะไร The government is planning a new road near my house. Number five. Korea. Sorry, Kian. Sorry, it looks like Korea to me. Sorry. Kian remembered parking his car in the parking lot, but he didn't find it. It seemed his car
Okay, again, Kian remembered parking the car in his parking lot, but he didn't found it. It seemed his car Okay, so it seemed his car was stolen. Passive voice. เข้าใจไหมครับ Understand? So again, I repeat it to you. See, passive voice is a little bit difficult, little bit. ถ้าเป็น present simple ใช่ไหมครับ you got to change it to is or are verb sum. Okay, supposing the sentence is present simple and you อยากเปลี่ยน passive voice. Okay, now ถ้าเป็นประโยค simple past or past simple ถ้าเป็น active voice มีประโยคถ้า active voice มีประโยค verb song ต้องเปลี่ยน was were บวก verb sum was ใช้กับ I was he was she was it was were ใช้กับ you were we were they were กับ verb sum ถ้าเป็น present perfect have has verb sum Okay, understand ใช่ไหม Okay, ถ้าเป็น present perfect Okay, so ต้องใช้ has written ถ้าเป็น passive voice has been written have ก็ได้ has ก็ได้ Understand? Okay, right. So let's go to page number 7. หน้า7ครับ democracy คืออะไร democracy is for the government of the government and by the government อันนี้ democracy comes up มาจาก Abraham Lincoln he brought it in 1865 when the Civil War came to an end. Okay, so democracy is very important. There are very few countries that follow democracy. China, no. China is a communist country. Yugoslavia is a communist country. Okay, so in this chapter บทที่นี้อยู่ต้องเรียนเกี่ยวกับอะไร Identify the definition of democracy อยู่ต้องรู้ democracy แปลว่าอะไร What is the meaning of democracy It's of the people by the people and for the people That means of the people เกี่ยวกับ you เลือกตั้ง you เลือกแล้วก็ส่ง him to be your member so you เลือกเองไม่ได้ he เลือกไปเองทุกต่างจังหวัดมี you เลือกตั้งแล้วก็ bring someone to be in the parliament understand okay so it's very difficult that if you don't understand democracy is a very good form of government today there's a cold war like been ideas after the second world war between America and Russia about communism okay so first important topic is identify the definition of democracy ต้องรู้เป็น definition of democracy อะไร then number 2 tell about the history of democracy มาจากที่ไหนประวัติศาสตร์ democracy มาจากที่ไหน who brought it first ใครเอามาให้ then explain the problems in democratic society now democracy is not the only number one but it's okay
but there are me problem there are mistakes about democracy me yer but yes it takes some time to understand democracy understand so that is called we find out the problems in democracy okay and the number 3 is explain number 4 correctly use the words phrases of the poor and learn in speaking and writing so he said you have got to understand people speak to people and improve your English okay number 4 correctly use words ใช้คำศัพท์ที่เป็นถูกต้องออกเสียงถูกต้อง and เวลาแต่งประโยคใช้เป็น grammar ถูกไม่ใช่ grammar ผิดไม่ได้ like please remember like เวลาปฏิเสธใช่ไหมเวลาปกติ okay when it goes to normal ต้องใช้ประธานบวก verb 2บวกกรรมใช่ไหมครับ like I walked to school today ฉันเดินมาโรงเรียน today ไม่ใช่นะ just example ถ้าเป็นปฏิเสธต้องใช้ I didn't walk ถ้าเป็น did not ต้องเปลี่ยนกริยา verb หนึ่งเลย didn't walk ไม่ได้เข้าใจใช่ไหมเอาใหม่ถ้า present simple ต้องใช้ประธานบวก verb หนึ่งบวก s es is บวกกรรมถ้า present continue ต้องใช้ประธานบวก is am are บวกโอเคถ้าเป็น present continuous mean action ตอนนี้เลยใช้อะไรต้องใช้ประธานบวก is am are บวก verb ing โอเคอันนี้ present continuous คืออะไรปัจจุบันตอนนี้เลยเวลานี้เลยทำอะไรอยู่อันนี้ต้องใช้ present continuous like teacher Brian is teaching on a tape nowอันนี้เป็น present continuous past simple ต้องใช้ประธานบวก verb 2บวกกรรมถ้าปฏิเสธต้องใช้ประธานบวก did not didn't ถ้าเป็นอยู่ใช้past simple ถ้าอยู่ใช้ past simple ใช่ไหม and อยากทำปฏิเสธต้องใช้ did not เวลาใช้ did not กริยาต้องเปลี่ยน verb หนึ่งlike for example ตัวอย่าง I went to the mall Bangke yesterday โอเคถ้าเป็นคำถามถ้าคำถามแปล past simple ต้องใช้ did บวกประธานบวก verb หนึ่งบวกกรรมอยากนิด this one if you เข้าใจ is very easyโอเคเอาใหม่ present simple ประธานบวก verb หนึ่งบวก s บวก es บวก ies บวกกรรมโอเคถ้าเป็น verb present simple อยู่ใช้ present simple ใช่ไหมต้องใช้ subject บวก verb หนึ่งบวกกรรมถ้าเป็นไม่มีเลยปฏิเสธเอาคำถามมีอีกหนึ่งเดี๋ยว teacher สอนอยู่ present simple อีก next week because today only present continuous กับ past simple ก็พอ tomorrow เริ่มกับ present simple because present simple ก็ยากเหมือนกัน because ถ้าประธาน he she ต้องใช้ does ถ้าประธาน I you we they ต้องใช้ do ถ้าปฏิเสธ he she ต้องใช้ doesn't ถ้าประธาน I you we they ต้องใช้ don't so it is not ไม่เหมือนกัน grammar เป็นของ present simple กับ past simple เป็นยาก another grammar เป็นธรรมดาเลยตาม the sentence structure โอเคนะครับโอเค my student my time is up นักเรียนหมดเวลาแล้วนะอันนี้ I สอนอยู่วิชา MPA101 โอเคอันนี้วิชาชื่อ English for Public Administrator นะครับเจอกัน tomorrow
Have a nice day be safe นะครับทุกคนเป็นปลอดภัยไปไหนก็ไป safely สวัสดีครับ see you again goodbyeสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องของการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็นะอยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบ LINE แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับก็นักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับใน LINE @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5